Alseɣ tacacit-nni n les juifs. Ha-tt-an tcacit n les juifs. Ḥmed Aberkan, tcacit n les juifs, atta. Mačči d ṭarbucu. Ur tessinem ara acu d ṭarbucu, i xat kunwi. Ṭarbucu-agi ur tessinem ara, ah? Wallah, aṭas ur neẓri acu d ṭarbuc. Ṭarbucu, yiwet tkaskiṭ, yiwen winna tubiri, les Turcs. Qqaren-as ṭarbuc. Ṭarbucu neɣ ṭarbuc. Alors, nekkini d takaskiṭ-nni n les juifs ad d-wteɣ ass-agi. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ kan, wid i ɣ-d-ismeḥsisen, ad wen-d-iniɣ yiwen wawal. Yeqqar kan wissen, d Rebbi i ten-id-ittweṣṣin. Mara yesɛan, medden ur tt-snegren, s-yufan. Ṭṭemɛen ad tt-id-ččaren. Neɣ d lweṛt i zen-d-ikka, mlal-iten d imawlan, nekkni nerna-d sufella. Wa d azdegdeg. Iḥu, ya ddin Rebbi. Ccad ur neṣfi, siwa aḍu k-yettṣfi. Ur tefhimeḍ ur tẓerreḍ. Allez KDS, allez KDS, akk. Aḥeqq Rebbi a wladi, yeɛni, ayen akk bɣiɣ ad d-iniɣ, acḥal ayagi, ha-t-an yenna-t-id Lewnis Ayt Mengellat deg yiwet taɣect. Annect-agi akk ay atmaten, d les années, d les années, d les années, d zzman n leqraya, d zzman n leqraya. Yenna-d kullec, lɛerḍ ṣṣeḥ, tanemmirt-ik. Ayɣer? Tura kan ad wen-ttedduɣ ɣer yiwet lḥaǧa. Ay atmaten, ur ilaq ara ad tettum. Ur ilaq ara ad tettum ccɣel-agi. Ḥadret anda tettum ccɣel-agi. Ḥadret anda tettum la terre brûlée. Ḥadret anda tettum times, times di tmurt taqbaylit. Ḥadret anda tettum. Ḥadret anda tettum. Nexdem nekkni, nexdem kulci, ddrari xedmen kul. Ḥadret anda tettum d acu xedmen warraw leḥram, iɛerbuben iṭeḥḥanen, ḥadret anda tettum. Ṣerɣen-aɣ, xedmen-aɣ axeṣṣar. Lameɛna, llan ugad n tmura nniḍen i d-yukin ciṭuḥ, xas heddren taɛrabt, meɛna kmaṣen ttaken. خويا ونتشرف. وما نحبوش نكونوا تابعينكم. صدقني، راه امنيتنا ما نحبوش نكونوا تابعينكم. وكان هكا الدولة نتاعنا معناتها ترجع البربرية والأمازيغ، خلينا نتكلموه، نتكلموا الفرنسي والأونجلي، ويزينا خويا مع العربية. راهم كرهونا حتى احنا، راهو شوف الشرف العظيم يعني اللي احنا معناتها شوف التخلف اللي جبتوه لنا، ماشي منكم كان الهم والمشاكل والوطن، فهمتني؟ برا ربي يلطف فينا، فهمتني؟ وربي ان شاء الله. Wellah, ar tanemmirt-ik a yemma, ar tt-id-tufiḍ, alufan ad tekfu akk taɛrabt-agi ɣef iqerray-nneɣ, ad nruḥ ad ngerrez ɣef yiman-nneɣ, ad nɛac di Tefriqt Ugawa, Ugafa, neɣ Igawawen, alufan, dayen, dayen, y en a marre, y en a marre. Mi d acu i yi-ɣaḍen ay atmaten, iɣaḍ-iyi yiwet lḥaǧa. Teẓram akk anda ssawḍen lakul tazzayrit tafuḥant, anda ssawḍen, swa tameṭṭut ad tenɣ argaz-is, swa d argaz ara tt-yenɣen. Deg wasmi nhedder ɣef rruqya-agi, c'est-à-dire la mort lente comme une bougie des hommes, aṭas n tlawin i yenɣan irgazen-nsent ur ẓrint ara, ttruḥunt ar lecyax, ta s-d-ifk ddjaj, ta s-d-ifk leɛqaqer, ta s-d-ifk ayen at bumqerqur, ta s-d-ifk d acu. Umbeɛd tura, deg wasmi nxeddem les vidéos-agi, tilawin ur ttruḥunt ara ar lecyax, xas argaz-is iwɛer, xas argaz-is ikerh-itt, xas argaz-is ikkat-itt, xas acu, ur ttruḥunt ara ar lecyax, parce que uɣalent beɛdent, nnant-as ahat ad naf la solution nniḍen. Mais uɣalen d irgazen tura i ilaq ad ttruḥun ar lecyax, ad xedmen rruqya i tlawin-nsen. C'est-à-dire, parce que akkagi tura, ma twalam wagi, taqcict-agi, ulac acu ara d-tinim deg-s, c'est une belle femme, une belle dame, ad as-d-iniɣ iɣsan-is di talwit. Yenɣa-tt wergaz-is, argaz-is yenɣa-tt parce que, d'après akken i d-nnan, belli meḥsub tebɣa ad tebru, yenɣa-tt. Wagi umi qqaren l'islam. C'est l'islam i yellan deg uqerruy-is. Wagi d l'islam, d tagi i d tiɣyulit. Parce que, lukan ad truḥem dagi di Fransa, il y a beaucoup de gens i yettɛicin akked tlawin, ad ɛic une année, 2 ans, ur s-teɛǧib ara, neɣ nettat ad s-tini nekkini sors de chez moi, ad iruḥ ad yeffeɣ, ad ibeddel tayeḍ. Voilà. C'est des cas rares sur 80 millions de personnes i d-ḍerrunt tigi. Newweḍ ass-agi, aqbayli, ur ẓriɣ ara ma d aqbayli wagi tt-yuɣen akka neɣ d aɛerbub. De toute façon, c'est sûr, d ineslem, yettẓalla. Inɣa taqcict am tagi, ama d zzin, ama d ṣṣifa, ama d leqraya waqila, même leqraya ur txuṣṣ ara. Tesɛa d acu-tt. Mes sincères condoléances à sa famille, dagi ad d-iniɣ. Lameɛna, on doit pas s'arrêter là. On doit pas s'arrêter là. On doit pas se taire sur les trucs comme ça, lecɣal-agi. Xaṭer tezmer ad teḍru i weltma-k, ad tt-ineɣ wabɛaḍ, parce que on a marre d Ḥmed Aberkan, tezmer ad teḍru yelli-k, yuɣ-itt Ḥmed Aberkan, yesserwa-yas lhemm, i tebɣa ad tebru, ilaq ad tebru, et après. Tezmer ad teḍru i yelli-s n ɛemmi-k, tezmer ad teḍru i lǧiran-ik. Donc, ay atmaten, ccɣel-agi, nekkini ur t-ḥmileɣ ara, ur t-qbileɣ ara. Nniɣ-d, tella yiwet lḥaǧa, zik-nni, lecyax ttkellixen tilawin, u nɣant irgazen-nsent, ahat ur ḥtament ara, ur ẓrint ara. Je dis pas que ilaq ad t-tawim ar lḥebs, mais ad tawim lḥebs lecyax-nni i sen-d-ixeddmen rruqya. Aṭas n yergazen i ssneɣ nekkini, d ifeḥliyen, d iḥuliyen, sɛan ddreɛ, di taddart, di kullec. Alamma twalaḍ yuɣal mačči d winna akk. Déjà ad ikumaṣi ad ittiwriɣ, ad ittuɣal d amecṭuḥ, ad ittuɣal après ḥaca iḍes, deg yiḍes-nni aseggas après, atan deg umeṭreḥ i tesga, 2 ans après yemmut. Safi, yiwen ur yettfiq ara. Donc tilawin-nni iceččen iḥeckulen i yergazen-nsent, iceččen ddjaj i yergazen-nsent, parce que irgazen-nni diɣen weɛrit, weɛrit ɣef tlawin-nsen, weɛrit mliḥ. U nettat diɣen elle est obligée de chercher un moyen amek ara tkalmi. Lameɛna, ayɣer iweɛer wergaz-nni? D lislam! Lislam i s-d-ittberriḥen d ccix-nni wuɣur tettruḥu tmeṭṭut-nni, d win i s-d-ittberriḥen ar tmeẓẓuɣt, tameṭṭut d yelli-s n lḥaram, tameṭṭut c'est un diable, tameṭṭut d cciṭan, tameṭṭut, tameṭṭut, tameṭṭut. Argaz-nni après ad t-iffeɣ leɛqel. Ma telli ṭṭaq, tettdragi. Tameṭṭut c'est un diable, tettdragi. Ma truḥ ar tebḥirt, tameṭṭut tettdragi, la wacu texdem. Ma yeǧǧa-tt deg uxxam weḥd-s, ccek daxel n uxxam, ad iɣleq s tsarut, u yerna as-d-yini ccix-nni, jamais ad tamneḍ tameṭṭut-ik xas tɣelqeḍ tawwurt s tsarut fell-as. Ad k-d-taf un moyen amek ara teffeɣ. Ha-t-an d acu ten-issawḍen, diɣen takit yergazen, ar wannect-agi weɛren ɣef tlawin-nsen. Umbeɛd tilawin-nni, ils étaient obligés de se libérer, ils étaient obligés de chercher une solution. D acu as-d-yini ccix? As-yini, ax cečč-as wagi, ax, ax cečč-as wagi, ax. D acu akka as-teččeḍ? As-tečč le poison. As-tečč tamellalt yerkan, as-tečč, ur ẓriɣ nekkini, aẓru, ad d-nɣed aẓru, as-tečč. Dɣa ad ibluki meskin. Ur isett, ur yettwali, s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel. Wellah ar am-d-iniɣ, ar axir, ṭṭef-as kan tamrart, neɣ-it, u xlaṣ, iban ubrid-is, wala akkenni. D ṣṣeḥ, ad tselkeḍ ɣef la justice, a tameṭṭut. Ha? Ccix-nni diɣen takit, i m-d-yefkan ccɣel-nni, yeslek ɣef la justice. D rruqya. Lislam i d-yennan akka. Inɛel ddin n Ṛebbi lislam am wagi, inɛel ddin n Ṛebbi inek mi ara iqeblen ad truḥeḍ ad s-txedmeḍ rruqya i urgaz-im, inɛel ddin n Ṛebbi n urgaz ara yesmeḥsisen i ccix lǧameɛ d acu s-d-yeqqar ɣef tmeṭṭut. Tameṭṭut-ik a winnat, mačči d ccix lǧameɛ ara k-id-igidin fell-as. Asmi tzewǧeḍ yid-s, tḥemmleḍ-tt, tettɛiceḍ yid-s, smeḥs i yimawlan-ik, smeḥs i yimawlan-is, tewwiḍ abrid-ik, mačči d ccix lǧameɛ ma tesmeḥsiseḍ ɣef tlawin, surat Nnisa, surat Lbaqara, surat Ccaǧara, surat ddin n Ṛebbi, surat tlawin, zzaniya u zsaniyat, surat, mais c'est pas possible. D acu i ɣ-yerwin akk ay atmaten? D llakul n Lezzayer yeḥfan. D llakul afuḥan, arma nessaweḍ ad twaliḍ une jeune fille, une belle jeune fille comme ça, kabyle, qui a été poignardée par son mari, umbeɛd netta diɣ yenɣa iman-is, parce que c'est normal, parce que le moment-nni, yesmeḥs kan i ccix lǧameɛ-nni, tameṭṭut zzaniya tebɣa ad tebru yid-k, c'est-à-dire tesɛa yiwen, yezmer lḥal meskint ur tesɛi yiwen, ur tesɛi rien du tout. Mais d akka, ccix lǧameɛ i k-iqewden lmux-ik, ccix lǧameɛ i k-id-iformin, i k-id-ipusin. Donc lejwameɛ-agi, ccix lǧameɛ-agi ilaq ad ttwakksen di tmurt, parce que ar dagi ara nessiweḍ, ar dagi, ar dagi. Xaṭer tura tagi, mačči d nettat kan i yemmuten. Mmuten imawlan-is, mmuten wayetma-s, mmuten lǧiran-is, mmuten leḥbab-is, mmuten, c'est-à-dire, si je dis mmuten, daxel n wul, c'est-à-dire, ttwagezren. D lmut, d lmut. Nekkini tura ukan d yelli tagi, tenɣiḍ-iyi, ça y est, ça y est, tenɣiḍ-iyi, mmuteɣ. Ma d weltma, mmuteɣ, aql-i déjà tebɛed-iyi, ur tt-ssineɣ, ur yi-tessin, yerna iɣaḍ-iyi lḥal. Tenɣiḍ-iyi. Mais anwa i yi-yenɣan? Mačči d win i tt-yenɣan, d ccix lǧameɛ i ifabrikin, lukud llakul aṭeḥḥan, i ifabrikin lecɣal-agi ɣef tlawin, xedmen-d yiwet la forme ɣef tmeṭṭut, ttheddren di llakul, ad tt-sɣaren di llakul, ad tt-sɣaren di leǧwameɛ, wa ttheddren di taddart. C'est incroyable. C'est incroyable anda nessaweḍ. Acu kan, ur ẓriɣ ara ɛni yella wi yebɣan ad d-yali, ad waliɣ, ajouter, ur ẓriɣ ara. Voilà, je t'ajoute, ma bɣa weltma, neɣ ur ẓriɣ ara, parce que walaɣ ben, nekk ur ẓriɣ ara d acu-ten wigi, parce que généralement c'est des faux comptes, akk les Ben-agi, akk c'est des faux comptes. Aha, nceggeɛ-ak une invitation a gma, refus. Ayɣer i d-teqqareḍ ihi ad d-taliḍ? Hata. Nassim Mihali, hata. Nceggeɛ l'invitation. Ṣṣurat ddin n Ṛebbi, ṣṣurat, wallah, wallah, nekkni. Salim ulac-ik, ulac-ik a gma, ur ẓriɣ ara acu. Anwa nniḍen? Nruḥ, anwa yebɣan ad d-yali akka tura? Ur ẓriɣ ara anwa yebɣan ad d-yali, j'ai rien à voir, hein. Aɣilas Kezzar. Kezzar-agi, Kezzar, normalement, nekk Muḥend Waɛli, Meẓyan Kezzar, d leḥbab-iw, donc ad t-id-ssaliɣ ɣef wudem n Muḥend Waɛli, ad t-yerḥem Ṛebbi, ɣef wudem diɣen Meẓyan, akken i neɣra, ad d-ssaliɣ Kezzar-agi, ma yella wacu yebɣa ad d-yini. Donc, acu kan a Ǧamal, truḥeḍ deg-sent dagi. Allez, bon voyage. Voilà, donc win yebɣan ad d-yali, atan ceggeɛ-ak-in a Kezzar, donc ulac, nkemmel kan akka rapidement, ma yella wi yebɣan ad d-yali. Weɣlis Ḥamadu. At Weɣlis, nruḥ ar At Weɣlis, ad d-yali uqcic-agi n At Weɣlis. Weɣlis Ḥamadu ulac. Voilà, donc, c'est pas possible. Zemreɣ ad d-saliɣ s lkunt-agi, parce que melmi kan i yi-t-id-rran, c'est dur bac ad d-saliɣ abɛaḍ. Donc, tanemmirt-nwen irkelli, tanemmirt i wid i ɣ-d-itebɛen. Ad ken-ihdu Rebbi, ḥadret arraw-nwen. Ilaq ad nbeddel lakul-agi, ad nekkes Leqran-agi sɣaren arraw-nneɣ. Umbeɛd win yebɣan ad iruḥ ar lǧameɛ, win yebɣan ad iruḥ ar lǧameɛ, ad iẓẓal neɣ ad iweqqem neɣ deg uxxam-is neɣ ad d-yaɣ taḥeṣṣabt neɣ, on s'en fiche, c'est pas notre problème. Donc c'est pas la peine ad yi-d-tessiwleḍ s Messenger, a gma, parce que ad yi-d-tessawaleḍ bac ad tkupiḍ le live, voilà. Neɣ ad yi-d-tessawaleḍ bac ad tkupiḍ le live, xas passi. Bon, rǧu kan ad k-blokiɣ direct, hada, yettɣaḍ akk ad tessiwleḍ akk. Blokiɣ akk, allez, c'est bon. bon. Voilà. C'est incroyable. Aql-i en live, a winnat, a gma. Donc, Ɛici Ṭaher, azul a Ṭaher, Zidan Kabi, Dda Ḥmed azul, Waɣlis Ḥamadu, sya ulac a gma, sya deux fois ulac, atan sɛawdeɣ-ak-in ulac. Tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Juste, wellah iɣaḍ-iyi lḥal kan imi walaɣ taqcict-agi, quand même, taqcict-agi tettwet s lmus, urgaz-is yenɣa iman-is. D acu i yessawḍen ccɣel-agi, aytmaten? Ad wen-d-qqareɣ d lislam i yessawḍen ccɣel-agi, d lakul i yessawḍen ccɣel-agi. Lukan ur d-ɛeddan ara i lakul primaire s lḥemdulillahi, s ayat lkursi, s zzaniya u zzniyat, s surat nnisa, tili, wellah ma yenɣa-tt, ma tenɣa-t. Voilà, tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Dda Yusef, Dda Yusef, ur ẓriɣ ara ma tebɣiḍ a gma ad d-taliḍ, ma han ulac la caméra, ur sɛiɣ ara la caméra dagi. Ulac. Voilà, tanemmirt-nwen ihi, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Atan déjà, imi ɣ-d-issawel win yesruḥ-aɣ.